Umitlog na. Ayun, ulit. Dito. May 4 na. Ito yung nangitlog dito ay mix natin sa asel. Ayan. Ayun yung nangitlog asel. Yung partner niya, ayan, Dumpo Shamu. Ito naman, Brazilian Shamu, Dumpo Shamu. Ito nangitlog, 4 na. Ito naman, Jersey Giant, Basilan. Yung broodhen, yung broodcock natin, Dumpo Shamu, naglimlim, 6 pesos. Dito kapipisa lang yung isang Jersey Giant natin na kapatid nito. At ito yung sisiw. Yan, malaki yan. Ito yung sisiw. 6 na piraso din. Yan, Jersey Giant, 50% blood Jersey Giant, 50% basilan, at X natin sa Dumpo Shamu. Ito yung Indio Higante natin na Dumpo. Yan, IG Dumpo yan. Yung tatay is RRA line, IG Monstro. Yung nanay is Dumpo. Going to 5 months. Ito pure Indio Higante RRA line, IG Monstro, 2 months old.